Mims Prime School, Center for Creative Learning. నాకు వ్యవసాయం నేర్పుతావా? ఇందాకే చెప్పాను కదా బాబు, ఒక్కసారి మట్టిలో కాలు పెడితే ఆ భూదేవి తల్లి లవకేసుకుంటది. సముద్రమెంత దాహమేస్తే వెతికెను ఊట బావినే, శిరస్సు వంచి శిఖర మంచు ముద్దిడె మట్టి నేలనే. పదర పదర పదరా నీ అడుగుకి పదును పెట్టి పదరా, ఈ అడవిని చదును చెయ్యి మరి వెతుకుతున్న సిరి దొరుకుతుంది కదరా. పదర పదర పదరా ఇప్పుడమిని అడిగి చూడు పదరా, ఈ గెలుపను మలుపు ఎక్కడను ప్రశ్నలన్నిటికీ సమాధానమిదిరా. బురదా నుండి బువ్వను తీస్తే కమ్మాగుందని తిన్నారు, బురదా బట్టల రైతులు చూసి దూరం ఉందని అన్నారు. బురదా నుండి బువ్వను తీస్తే కమ్మాగుందని తిన్నారు, బురదా బట్టల రైతులు చూసి దూరం ఉందని అన్నారు. చెమటా చుక్కల సత్తువతోని పుడమి పురుడు పోసుకున్నది, కంటి పాపల కావలిలోనే పంట రాసి నెలకొన్నది. వందనాలు రైతన్నా నీకు వందనాలన్నా, నీ రెక్కాడకుంటే బుక్కెడు భూవే లేదన్నా. వందనాలు రైతన్నా నీకు వందనాలన్నా, నీ రెక్కాడకుంటే బుక్కెడు భూవే లేదన్నా. నీ కష్టమిది నీ గర్వమిది, నువ్వు కడుపున పెంచిన బిడ్డ ఇది, నీ గెలుపు ఇది ప్రతి తలపు ఇది, నువ్వు పుడమితో చేసిన చెలిమీది. వ్యవసాయమనే నీ సాయముతో పులకరించిన నేల ఇది, మరి అందరి ఆకలి తీర్చిన చేతిని నోటికి నడిపే దారి అది. గలగల్ల పారేటి గంగమ్మ తల్లంటి చిన్నారి పొన్నారి చిట్టి చిలకమ్మ, ఏ తల్లి గన్నాదో ఏ ఊరు సిన్నాదో చిత్రంగా నీకే ఎదురైనాదమ్మా. ఎన్నడూ నువ్వు చూడని ఆనందమై ఎదురుగా ఉన్నది, ఎందుకో ఈ బంధమే ముందరే తెలిసినట్టే ఉన్నది. నిర్రెబారిన నేల తులసిని పడగానే పులకరించినట్టు నీలో నింగివాలు జడన సింగిడి పువ్వులే కొత్త కొత్త సంబరాలో. 7 సంద్రాలు దాటొచ్చి ఊరు చేరావు, ఇంకెన్ని చిత్రాలు మును ముందు చూడాలు. తెలుసా నీకు కొమ్మల పైన పువ్వులు పూసే తీరు, ఏ స్నేహం లేకున్నా అందరి దాహం తీర్చును మాసెల ఏరు. ఈ గాలిలోన అమ్మ జోల ఉన్నది వినుకోరవో బుజ్జి కన్నా, ఈ మన్నులోన నన్న స్పర్శ ఉన్నది ఘనమేదిరా దీనికన్నా. కొండకోనే నీకు అండదండైనది పరదేశపు పసివాడా, గుండె నిండా పల్లె నిరుదాసుకుంటాది అంత ప్రేమ ఉంది ఈడా. గగన వీధి వీడి నేలకొచ్చి నోడ గమనించరా అసలు యాడుందో నీ జాడా. Learn the experience about how farmers will plant the crops and how hard they work. And we planted crops also by ourselves. We felt very nice in this trip time. My experience is that how I understood that how farmers will struggle for farming.
I saw the type of soil and how the farmers are farming and how they do this agriculture. Very good. I saw in some tap fiber and clay. A lot, and I'm taken going to our class to keep. We saw that how irrigation will be. I'm happy when I am planting this plant. This is activity-based learning in Mims Prime School. Ecosystem, both biotic and abiotic components will be having in ecosystem, right? See, what is biotic components? Which is having life, and non-biotic components. Now, can you able to answer what are the biotic components you find in this ecosystem? Trees, bacteria, fishes, butterflies, and many more. What are the abiotic components you can find in this ecosystem? Some plants, Abiotic components, which means they don't have life. water, and air, soil. Okay, these are the abiotic components. And even the sunlight. Light is also a abiotic component. That is natural abiotic component. Because, see, Manaswini is saying that water is abiotic component. Do water is having any life? No. Okay, and what are the other organisms you found in this? What are? Oysters, snakes, crabs, Observe your surroundings and tell me biotic components. What are biotic components you will find? Biotic I found the crabs and some aquatic creatures. Very good, Manaswini. Dead crab, Red crab, dead crab. dead crab. Okay, dead crab. Still, Madam, water, sunlight, cheese. can't you see the butterfly? So that is a biotic or abiotic? A biotic component. So ecosystem is what makes an ecosystem? Both biotic and abiotic components make ecosystem. Look at that plant tree wall. Have you seen the roots are coming out? So morning I explained the nematophores breathing roots, right? So the land is occupied by the water. Okay, mostly the plant is living in muddy area, right? So in muddy area there is no proper aeration will be. So the plant is adapted. The roots are grown above the soil. This is activity-based learning in Mims Prime School. Prime